Urhulumente waseMpuma Koloni wenza luqilima isakhono sakhe sokulwa intsholongwane yeCorona. Kusekwe izikolo lokuqokelela iinkcukacha elisebenzela eMonti ukuze eliphondo libenako ukwazi okuqhubekayo ngabantu abanentsholongwane. Ukuzakuthi ngoku eliphondo linabantu abayi-31 abafunyenwe benentsholongwane yeCorona. Izikolo leenkcukacha liqhuba eMonti. Eliziko lisebenza namacandelo aliqela aquka isebe lezempilo kunye nelemfundo ephakamileyo ngelokuzama ukuza neendlela zokulwa iCorona. Lidlala indima ebalulekileyo ukulatha ezona ndawo ekudingeka uncedo kuzo ngamandla. To do that, we need to first of all understand where the problems are, and we need to see where these problems are emerging, and if we can try and estimate where they could take place so that we can plan appropriately. So in this case, what we did is we started by, first of all, identifying where all the patients are. So basically our dashboard enables us to zoom in to the exact location of where people are that tested positive. Eliziko likwaphonononga ekufuneka kwenziwe ukudlula kwalo bhubhane. We need to right up front start looking into what solutions must be available for the post-COVID period, including, for example, we have seen in other countries where they go for full-scale fumigation of towns and so on. These are things that should be taken into consideration. Ukanti iphondo lenza konke ukuqinisekisa ukuba liqinisa isebe lezempilo ukuze libenako ukumelana nonongeke ihlinga lentsholongwane. We're basically working very hard in ensuring that we are really ready. We are working on that, looking at about 1,600 beds in ensuring that those beds are available. To date, we have appointed about 18 contractors through our public works to prepare the hospitals where we need to improve our facilities so that we are ready to take care of any eventuality. Ukuzakuthi ngoku lo bhubhane weCorona sele usube imiphefumlo engapha kwe-400 kwilizwekazi iAfrika liphela.